Katixa chikanchasinipkta qaq markanakatpacha, akaxa waljaninakarakiw utjaraki, aka taqi suyunakatsa hasta chikanchasinipxi, jumanakas jilanaka, kullakanaka, yatichirinaka, yatiqirinaka, akaxa may maya, akaxa tama, akaxa organizaciones, instituciones, ukat taqini jumanakar arunt'anitapta. Kunalaykutixa jichha arumaxa akaxa payiri yatintawimpiwa sarantapxañäni, jilatanaka, kullakanaka. Ukhamipanxa akaxa masuruxa uñjt'awayätanwa, khitis uñist'awayistu jilata Qamayo Rubén Hilari, jupawa yaticht'awayarakstu, kunakitixa aka nayrïri yatintawi ayuka. Ukhamipansti amt'ayapxarakima akaxa nayrïr aymarat qillqañ ch'ikhi amuyunak yatiqawi ayukhama sutinchatawa aka yatiqawinakaxa, castilla arunxa saraksnawa aka primer curso Estrategias de Escritura Creativa en Aymara. Ukampiwa sarantataski, jilanaka, kullakanaka. Ukhamipanxa akaxa masuru, aka jilata Qamay Rubén, jupaxa yaticht'awayarakstupi, aka kunakitix arsutampi, qillqatampi, oralidad y escritura, kunjamaskisa akaxa arst'awisa, kunjamaskis qillqt'awisa aka aymara, qullan aymara arusanxa, ayukwa masuruxa jilata Qamay Rubén, ukaxa yaticht'anawayarakstu. Ukhamipansti jupaxa sarakinwa, kunatixa qillqataki, ukaxa hasta jaytawayañäniwa akaxa wawanakasaru, allchhinakasaru, sasinwa jupaxa arst'karakin. Yaqhipachaxa aka kunatix arstan ukxa armasiktanwa, sasinwa arst'karakinxa, ukampirusa akaxa qillqañanakaxa akxa kunayman kastanakaw utji, sasinwa jupaxa uñist'ayawarakina. Janiwa siwa siwa uka yatiyäwinakïkaspati akaxa cuentos, noticia, novelas, fábulas, biografías ukakïkaspati, sasin jupax saskarakina, ukampirusa yaqha akaxa yatin qillqatanaka, descripción objetiva, akaxa enciclopedias, descripción subjetiva, imaginaciones, ukanakawa aymaratxa uñstayaña. Ukxarusti jupaxa akaxa textos argumentativos saraki. Amuyt'a qillqanaka, akaxa ensayos, artículos, ukanaks aymara arusatxa luraraksnawa, sasinwa jupaxa yaticht'karakinxa, ukxarusti yatiqañataki qillqañanaka, artículos de divulgación, ¿no? Ukanak lurt'araksna sasin jupaxa arst'anirakinxa, yatiyaw qillqanaka, carteles, folletos, avisos, volantes, aymarat lurt'atañapawa. Qillqanaka, ukax mayaxa utjaraki, akaxa textos periodísticos saraktanwa castilla arunxa, noticias, reportajes, entrevistas, editoriales, ukanakasa lurt'asirakispawa sasinwa jupaxa saskarakinxa. Ukxarusti akaxa textos instruccionales, ukanakasa yatiñanaka, recetas, ukanaksa luraraksnawa, instructivos, manuales, ukanaks luraraksnawa sasinwa arst'asinkanxa. Ukxarusti textos de información científica, ay ukanaksa luraraksnawa, sasinwa akaxa yatxatat qillqatanaka, akaxa informes, ukhamaraki akaxa tesis yatxatatanaka, monografía, ay uka yatxatatanaksa akxa aymaratx lurarakiksnawa sasin. Textos humorísticos ukanakawa utjarakispa akaxa sawka qillqanaka, janiw akax walja sawkanak jichhakama aka pankanakaxa utjkiti sasinwa jupaxa sarakin. Ay ukhamatwa akaxa iwxa qillqanaka, llikan qillqanaka, ay ukanaksa jupaxa masüru qhanañcht'awayarakstu. Jichhüruxa jilanaka, kullakanaka, yatint'awarakiñäniwa, ist'asiskiti, jilanaka, kullakanaka, khitinakasa arktanipkta ukanakaru jiskt'anipxama, ist'asiskiti. Jisa. Walikipuniwa. Walikipuniwa, ukhamaxa qallant'añäniwa, jichhaxa akaxa payiri yatichäwi, ay ukampiwa qallant'añäni, jilanaka, kullakanaka. Jichhüruxa kawkniri qamayu licenciado Víctor Paco Montevilla jupampiwa yatint'arakiñäni. Akaxa kunanakat sarxayt'awayistani, akaxa machaq arunakampi anatäwinakxat arsus yatiyaña. Guionización con terminología de fútbol en aymara para relatores, ay ukampiwa qallantatani. Waljaninakaxa, jilanaka, kullakanaka, jiskt'asipxarakpachätawa, khitirakisti aka jilatasti sasina. Jupaxa aka suyu Pacajes ay uksana yuririwa jilata Víctor Paco Montevilla, jupaxa lingüista ukhamarakiwa. Akaxa arunakata yatxatata aka Universidad Pública de El Alto ay uksa tuqita. Ukampirus jupaxa yatint'awayarakiwa akaxa estudios de posgrado, ukanakansa aka aru yatxatañaki, ukanakansa jupaxa chikancht'asiwayarakiwa, ukasa akaxa juk'ampi akaxa posgrado, akaxa maestría uksanakarus ñawa jupaxa amuyarakpacha. Ukhamipansti jupaxa yatxatiri, akaxa investigador saraktanwa ay ukhamarakiw jupaxa akaxa estudios descriptivos de las señales zoossemióticas y presagios en el ayllu Taracollo, Condoroca, Junuta, Condoroca y Pajasa. Ay uksa tuqinakanwa aka yatxatäwinakampi jupaxa sarantaraki. Ukhamasti jupaxa cofundador akaxa Jaqi Aru, aka organización Jaqi Aru, ay uka tuqitarakiwa jupaxa, ukanxa walpinrakwa chikanchasiraki, ukhamasa jupaxa akaxa irpiri ukhamarakinwa aka Jaqi Aru taypinsa. Ukatxa jupaxa jichhaxa akaxa mä miembro activo ukham uñt'atarakiwa aka Jaqi Aru taypinxa. Jupaxa aka traducción, aka Orbot, aka blog Global Voices Aymarata, ukanakansa chikanchasiwayaraki. Ukhamarusa aka traducción, proyecto de traducción de Facebook Aymara, ukansa jupaxa chikanchasiwayaraki, ukxarusti akaxa presentador de noticias aymara en Canal SEO TV, ay ukansa jupaxa chikanchasiwayaraki, ukxarusti aka saraktanwa aka amta jichhaxa, aka redes sociales tuqinxa jupaxa aka fútbol aymara, terminologías en aymara, ay ukwa sarantayaskaraki jilanaka, kullakanaka, uñt'añanakamataki, katuqt'añäni jilata Víctor Paco Montevilla, qamayu Víctor Paco Montevilla, ukaxa niyawa akankarakpacha, jilata, kawkinkasktasa. Jilata Víctor. Kamisaki, aski arumakipan, jilata. Kamisaki, jilata Víctor, qallant'añäni jumankaspaw, jilata qamayu Víctor. Walikiwa, jilata Edwin, ukham uñt'ayitax taqiniru, ¿no? A ver, aka cámara web ukaxa naktayaw, jan ukax, ukhamaki, tiene, saskayatwa. Aqt'ayaskakim, aqt'ayaskakim, jilata Víctor. Ukhama uñjasiskiti, jilata kullakanaka. Uñjasiwa, uñjasiwa. Walikiwa. Nayan sutijaxa kunjamti jiskixa jilata Edwin qhisitixa, Víctor Paco Montevillawa, nayaxa jumanakaruxa aruskipt'apxämawa niyasa fútbol tuqita. Kuna arunakasa wakispacha aymar arut arsuñ aka fútbol tuqitxa. Janiwa aka Facebook, YouTube, Twitter, ukatxa Instagram, uka redes sociales utjkiti mä de información en aymara en sí, ¿no? No existe. Entonces, hoy les voy a estar haciendo conocer, es una propuesta, no es algo que ya no, para todos ya sirve esto. Es una propuesta, ustedes pueden tener otra forma de ver el fútbol, quizás utilizar otros términos, pero bueno, este es un comienzo porque hasta ahora busqué información en aymara sobre el fútbol, o sea, algún texto que hable de terminología en idioma aymara del fútbol, pero no existe. Entonces, por esa cuestión se ha preparado esto. No sé si me están escuchando, ¿verdad? Jisa, jisa. Jisa, ist'asiwa. Jisa, ist'apxsmawa, jilata, ist'asipxsmawa. Walikiwa, ukhamaxa, jichhaxa, mayaxa uñacht'ayawa aka pantalla, ¿no? A ver, a ver, llant'añän. Janiwa aka anfitrión jupax inhabilitó, sino uka inasa jilata Edwin, jumaxa utjchisma, ¿no? Acá para compartir la presentación, hermano. Amp suma jilata. Ukatpï ukham kunjamti sapxaskmaxa, mayaxa mä página. Ukham uñstaytxa khaysa Facebook tuqinxa, ukanxa yatit'ataskipï fútbol tuqitxa aymar arut, ukat ukampirusa natakixa janiw juk sum walikit, ukat niyasa mä semanaxan ukatpï akham kunjamti jumanakampix parltxa, ukhampi ukhamaw mistutaxan jilat kullakanaka. Niyasa mä jik'aniwa, niyasa apnaqataxniwa aka arunak jichhürux uñt'ayapxämax, ¿no? Aka arunakxa, uka uñt'ayataxan aka Facebook tuqitxa, no sé, aka Liga Española, la Serie A, lo que es de Italia, la Premier League, la Bundesliga, la Liga 1, también la Liga Profesional de Bolivia, la que es la Champions League, la Europa League, la Copa Libertadores, la Copa Sudamericana, también va a estar la Copa del Mundo, lo que ya se viene en noviembre, ¿no? Lo que se va a realizar en Qatar. Taqikuna uka aymar arutawa yatit'atan jilat kullakanaka. Inasa, ya pues, ya se puede compartir, hermano. Jani atitäkit jilata. Jani kunjams, Ah, ya, ya, ya. Anchitawa, este, hospedador ukaxa, jilata, jilalo Rubén ukawa, ukawa anchita, jupaw uñista, ya, anchita, ya. Jilata. Ya, katani, ya. Ukanakawa niyasa yatit'ataxan aymar arut jilat kullakanaka. Jichhürunakxa yatit'ataskiw, pero sañäniwa, janiwa ancha khusäkiti, ¿no? Janiwa uñsti, kunjamti anchita uñstas, ¿no? Uñt'apxistaw. Ukampi janiwa uñstatäkit aka YouTube, janiw aka Facebook kans, ¿no? Uka TikTok kans uka apkatataskipï aymar arutxa. Jichhüruxa Champions League nakaw utjäm, ¿no? Champions League. Barcelonaxa atipjayasiwiw aka Bayern Múnich tamampi, ¿no? Pä gol ch'usa. Ukatxa Inter de Milán tamaxa atipjayarakipï aka Victoria Pilsen uka tamar, ¿no? Pä gol ch'usar, ¿no? Ukatxa khitinakampis anatt'awayapxi, Porto tamax ukhamaraki anatt'awayi, Brujas tamamp atipjayasiwayi, ¿no? Este, aka Portugal tuqin. Ukhamanaka utji mañanaxa, o mañana, digo, qharüruxa anatt'askani Real Madrid. Real Madrid tamaw anatt'askani, kunakax uñt'apxachpachätaw, niyasa, ukatxa jueves o illap urus, ¿no? Illap uruxa Europa League ukarakiw apasini, kunakax uñt'apxasma, ukat Conference League ukhamaraki, ¿no? Ukatxa ñanqha uruwa utjaskani aka Liga Profesional de Bolivia, ukat ukuru. Ya está, jilata, uñista, walikiwa, walikiwa, ya jakat fútbol tuqit kunakara parlantaskayät jilata. A ver, qallantañän ukma. Anchitaw, anchitaw. Ya, uñjasxiti, jilat kullakanaka. A ver. Jisa, uñjaptwa, uñjaptwa. Walikiskiti, jan ukaxa juk'amp jach'a munapta akan mäkit ch'amawa. Janiwa, walikiski, walikiski jilata. Ah, ya, ya. Walikiw jilat kullakanaka, niyak qallant'añäni, niyasa mayaxa mä ch'amawnatakixa arst'aña aymar arutxa. Ukampirusa jistpi, arsuñatwa, arsuñatwa, khitinakati uñt'apkituxa, aka jaqa aru taypitxa, jupanaka yatipxiw, ¿no? Jani arsurik anchxa, kunatsa. Amuyaskwa, suma amuytxa aymar aruxa. Ukat mä ch'amawa. Nayra pachanakax kunapachatï nayax wawäkayätxa. Ukurunakax nay amtasti. Nayaxa Radio San Gabriel, uk ist'iritxa. Jilaxanakampi, uka siwsäwinak utjiri, ¿no? Ukaxa uwij, ¿no? Uwij nayax sista. Uwij anatkasa, qawr anat, ukan sarnaqt'askirït, ukat niyasa, uka siwsäwinakampi nanakax sarnaqt'apkiritxa. Jichhax kunatsa armaskpachat sasakisistxa. Jani arsuñat sum jilat kullakanaka. Ukat jichhaxa kutt'askta. Wiltat arsupiniw sas nayax fútbol jay munsta, ¿no? Fútbol, me gusta el fútbol, la verdad. Ver fútbol, todo fútbol. Entonces, ukatpï jistxa, aymar arut janit, ukaxa uñstayatäkaspa ukat Facebook, YouTube, uka redes socialanakan, ¿no? Ukatpï jichhürunakax, o jichhar max jumanakar nayaxa arxayt'apxäma aka machaq arunakampi, anatawinakxat arsus yatiyäña, ya. Nayaxa akanxa walja arunakwa niyasa apst'aniwaytxa, a ver, uñt'añäni. Nayra, akampi qallant'añäni, a ver. Janiw munkiti, a ver, fútbol taqi uraqinwa anatas. Janikiwa aka Bolivianakakiti, janiw Argentina, Brasil, ukanak anataskiti. Jan ukaxa taqi chiqan. El fútbol se practica en todo el mundo. No es en Bolivia nomás, no es en Argentina o Brasil, es en todo el mundo. Entonces, por esa cuestión, debería de haber, si nosotros consideramos al aymara un idioma que se pueda, por ejemplo, ayer decía el hermano Rubén, con el aymara se puede traducir a todos los idiomas. Entonces, si este idioma es tan importante, nuestro idioma, el aymara, debería también haber información de todo tipo en aymara. Textos referidos, no sé, a química, física, filosofía, creo que hay de filosofía, ¿no? Entonces, todo, deportes, ¿no? Por ejemplo, del tenis, del básquet, atletismo, rugby, no sé, fútbol americano, golf, todo debería de haber en aymara. Ukatpi aka fútbol en aymaraxa, jichha sartayataspa. Juk'amp jiltayañawa wakisi, ukatxa deportes, uka tuqitawa sarantayataxani, ¿no? Anatawinaka. Anchitaxa fútbol en aymara ukaki, ¿no? Ukatxa yaqha página utjarakiw, ¿no? Grupo, ¿no? Grupo en aymara. Ukarux jumanakax chikanchasipxarakismawa, jumanakasa aptaptanipxasmawa, kawkhatas anatawinakax utjchixa aka aymar markanxa, ¿no? Campeonatos, no sé, Semana Santa, ukat mistupxa akat, ¿no? Anatiriw sarä, anatiriw sarä, sasa ukham. Ukhampi jilanak kullakanaka, a ver, qallant'añäni. Kunjamti saskayätxa, taqi chiqan anatas. Ukatpi wali wakisixa, aymar aruta yatiyaña fútbol tuqita. A ver, qallant'añäni. Kawkins, a ver, utjixa fútbol profesional. Niyasa aka uraqinxa 20 markanakanwa jan utjkitixa fútbol profesional, ya, fútbol profesional uka jani utjkiti. Ukampirus taqi mayninakatxa utjipi uka aymara o aymar fútbol profesional. Bolivia markan utjiwa, aka Perú markansa, Chile markansa, Uruguay, Argentina, Brasil, Colombia, Venezuela, Paraguay, taqi chiqan utji, ¿no? Aka Norteamérica utjaraki fútbol profesional ukaxa, ukat nayaxa fútbol yatxatat anatawi ukham sut'inchasktxa. Jumanakataxiwa walikiskiw, janiw walikit sañaxa, ya, ukhamaw. Ukatxa, kunas wakisixa aka fútbol profesional tuqinxa, kunas wakisixa, kuna ancha wakisixa, mä estadio. Kunjamas aka estadio sutichañxa. Akan kimsa propuesta, ¿no? Kimsa amta utji. Jach'a anatañ uyu. Ukaxa jach'a arupirwanpi ukaxa katta, ukaxa Mario Mamani Parihuana, jupan arupirwapan ak katta. Kun sutiñasa, a ver, jach'a anatañ uyu, ukaw, ya. Ukatxa yaqha amtaraki uka anatañawja. Ukhamarakispaw saskayätwa. Ukatxa anatañ uyu. Jumanakatxa kawkiris wakisispa. A ver, ukat, kunas manti estadio, uka manqhan, a ver, jumanakax khiti sarapxirista aka estadio tuqiru, ¿no? Estadio mantapxirista, ch'amanchiri, ¿no? Kuna aka Bolivia markanxa, no sé, Bolívar, 10 de Always Ready, kaysa Perú markanxa, no sé, Sporting Cristal, no sé, en Chile, Colo Colo, Universidad Católica, ukhamanaka utjix, ¿no? Ukatxa, niyasa ukaruxa como hincha, seguidor, ¿no? Ch'amanchiri. Ch'amanchiripiniski, ¿no? Ch'amanchiri saskinayata. Ukat, ch'amanchirinaka uka pluralizador nomás, ¿no? Hinchas, seguidores. Alentar, animar, ch'amanchaña, ch'amanchaña. Más ch'amanchtay, que tamamar, ¿no? Quiero ir más munsta, atipañpatak, ¿no? Ukhama. Ukatxa, khullch'ukiña. Kunapachati mana tirixan atkixa apantañ gol, ¿no? Ukham, atipjayasi. Ukhapi abucheo, ¿no? Silbidos, ¿no? Entonces, ukaruxa khullch'ukiña, ukham nayaxa una propuesta, ¿no? Uskusqa, ukatxa, insultar, uka jisk'achaña, jisk'achaña. Jisk'achapxarakipi, mana tiriw, ¿no? Khaysa Europa tuqinxa kuna jan wali arumpis, ¿no? Anchita janiw sapkajamat kawkir arumpis, ¿no? Pero jay jisk'achaña, ukhamaspaw. Ukat, gradería. Gradería, nataki, natakixa patillas, jan ukaxa qunun patilla. Nayaxa uka ar apnaqta, kunatixa markaxanwa mä qalapata mistuña, ¿no? Ukatxa Patilla, este, gradas, ukham lurataw qalaru. Uka patillanrak tinkuskät sapxiriwa. Patilla, patilla, niya, ukat amtasta, ukaxa patilla, jamapï gradas, gradas. Akanxa mayjamak apnaqapxarak, ukaxa variación dialectal, ukaska, ¿no? A ver, santaskakiñäni. Uka utji juk'amp, ¿no? Aka estadio tuqinxa, uka estadio ch'amanchirinaka, palacionxa. Ukat kunampis wakisixa. A ver, aka tuqit amta armasiskayät. Vamos a hablar de cada uno de los términos que hemos mostrado en este momento. Vamos a hacer unas oraciones, porque hemos hecho guionización, ¿no? Entonces se ha tratado de hacer eso. Por ejemplo, con jach'a anatañ uyu, vamos a hacer esto. Jach'a anatañ uyurux walja ch'amanchirinakaw purxapxi. Entonces ya llegaron muchos hinchas al estadio. Ahí estamos diciendo, ¿no? Entonces, luego, con anatañawja, igual se puede manejar. Anatañawjarux Bolívar tamaw purintaski. Está llegando el Club Bolívar al estadio. Se puede manejar de esa manera. Luego tenemos con el último, ¿no? Anatañ uyun qunun patillanakapax ch'usakïxiwa. Ch'amanchiri, aquí no puedo ver, a ver, hasta la vamos a cambiar esto. Ya. Listo. Vamos, quiere decir, ch'usakïxiwa, ch'amanchirinakax sarxapxiwa, ¿no? Las graderías del estadio ya se encuentran vacías, los hinchas ya se fueron. Esto, por ejemplo, un relator lo puede utilizar, ¿no? Al dar su reportaje, ¿no? Jach'a anatañ uyux, sino, anatañ uyux, uyun patillanakapax ch'usakïxiwa, ¿no? Así, en aymara. Por esa cuestión está acá eso. Luego, ch'amanchirinakax anatirinakaruwa khuych'upipxi. O jisk'achapxi, también podemos cambiar. Khuych'upipxi ya es silbidos, ¿no? Abucheo, ¿no? Y jisk'achapxi ya serían insultos. ¿Se está entendiendo esta parte? No sé, tal vez me gustaría que me digan, ¿no? ¿Nada? Todos calladitos, bueno, ya. Vamos a continuar entonces. ¿Qué más hay en el estadio? Anatañ pampa. Esto también lo encontré en diccionario, ¿no? Y quisiera que también lo vean, tomando en cuenta que estamos hablando en el contexto del fútbol, no en otro contexto, ¿ya? En el contexto del fútbol. Anatañ pampa sería cancha o campo de juego. Ahora, si tienen otra propuesta, pues bienvenido, ¿no? Yo no soy el capo de esto, sino todos tenemos que armar esto. Luego el césped. El césped es importante, la hierba, el terreno de juego. Ch'iji, jan ukaxa anatañ ch'iji, ukhamäspaw, ¿ya? Ukatxa, ¿qué tiene la cancha? Tiene los laterales, ¿no? Acá, entonces, ¿qué, no? Acá. Akaru sari, ¿no? Acá. Lateral, lateral. Ukaruxa thiyawjanaka, thiyawjanaka, thiyaw, ¿no? Thiya. Jan ukaxa anatañ pamp thiyanaka, también podemos decir eso, ¿no? Ukhamaptapsnaxpa, las bandas o los laterales. Ukat anatañ pamp taypi. Eso sería la mitad del campo, la mitad del campo. Lo que es el centro del campo también se le conoce, ¿no? Centro del campo, claro. Para los que conocen, manejan fútbol, saben lo que es esto, ¿no? O si no, también podemos decir anatañ pamp taypiwja, ¿ya? Taypiwja, de esa manera. Luego tenemos lo que es la línea media. Esta línea, no sé si está viendo el cursor, pero bueno, esta es la línea media, ¿no? La que divide los dos sectores. Taypi siqi, o si no, taypiw siqi. Luego tenemos lo que es la línea de banda, ¿ya? Línea de banda, no estamos diciendo los laterales. Línea de banda, thiyaw siqi, o sea, estamos hablando de la línea, no de laterales. De la línea, la que es la línea blanca, la que la pintan, en ese sentido estamos hablando. Thiyaw siqi, jan ukaxa thiya siqi, jan ukaxa thiyaw siqi ukham, ¿ya? Luego tenemos el punto del penal, ¿no? Aquí tenemos donde en esta área, si cometes una falta, es penal, ¿no? Para el otro equipo. Si le agarras la camiseta, no sé, le trancas, ¿no? Tinkuy, jan ukaxa, no sé, camiseta plata hasta llanta, kuna incluso, pero eso es penal. Ukaruxa nayax sisti mutuychaqa. Es un castigo por lo que has cometido una falta. Por eso se le conoce como mutuychaqa. Área de tiro de esquina. Aka uñjapta, aka jisk'akis, uñjaspacha, pero aka jisk'a arjamaw, ¿no? Una línea. El balón se saca dentro de esa línea. Tiene que tocar mínimamente esa parte del balón, ¿no? Entonces, esa área no, por eso está una área. Entonces, eso yo lo dije, q'iwt'a apsun chaqa. Uka área de esquina, uka mutuy chaqax, ukaxa área de penalti, área de castigo, akaraki, ¿no? Akaraki uka. Creo que aquí doble le he colocado, ¿no? Walikiski ukhama. A ver, sarantaskakiñäni. Aka tuqitxa juk'amp utjiwa. A ver, a ver. A ver, seguiremos. Luego tenemos el área grande. Aka jach'a, aka área grande, ¿no? Y tenemos el área pequeña. En el área pequeña no se le toca al arquero, ¿no? El arquero es el rey. Ahí no se le toca ni un, siempre cualquier toque es falta. Entonces el arquero tiene razón en esta parte, ¿no? En esta grande no. Entonces aka jach'a mutuy chaqa sakrakispa, ¿no? Jach'a mutuy chaqa. Ukat, área pequeña, aka jisk'akix, ¿no? Ukaxa jisk'a mutuy chaqa, ¿ya? Ukaspa, ukatxa mutuy muruq'u, akaxa, jan ukaxa mutuy ch'aqa sapxarakiwa, ¿no? Ch'aqa, como punto, punto del penal. Estoy dudando entre los dos. Janiw kawkïri walichinayasaskwa. Apnaqasispawa, hay que contextualizar bien, ¿no? Mutuy chaqa. Ukatxa, chikawj chaqa. Sería esto, ¿no? El medio. Chikawj chaqa. Ch'aqa, no chaqa. Ch'aqa sería el punto central también. El punto. Hay un círculo aquí, están viendo, ¿no? Pues, luego tenemos chikawj muruq'u. Ahí ya se confunde, ¿no? Muruq'u y este muruq'u. Muruq'u también es este pequeñito. Y este grande, ¿no? Aka jach'ax muruq'uraki. Ukat quizás que ya kawkïris wakisispa, ¿no? Chikawj muruq'u, jan ukaxa chikawj ch'aqa, kawkïris. Muruq'u aka jach'aspa, ¿no? Chikawj ch'aqa ukaxa, punto, ¿no? Aka punto central. Aka ukhamaski, chikawj muruq'u, círculo central. Arco, arco. Ahí nada más lo estoy traduciendo. Es complicado el término arco. No se encuentra en idioma aymara. Janiw ukat aymara arutxa, aka arco, ¿no? Ukat, ukat, ukat. Pues refonemización, ukhamakiw, ¿no? Arco, ¿no? Aka banderín del córner, kankaski banderín del córner, ¿no? Ukaxa taqa q'iwt'anakan utji. Q'iwt'a wipha, jan ukaxa q'iwt'a wiphala, ¿no? Banderín del córner. Kunjams amuyaskapxi jilat kullakanaka, ist'asiskiti, janich waliki, sapxitätaw amp suma. Nayax ukham sarantxakirïtwa, kuna sapxiriw aka generalïkit, janiw ist'askiti, sarantaskakirït, sarantaskakirït. Ya, akatxa apsuñäniwa. Ya, walikiskit ukhamaxa, ya. Ya, walikiw jilata. Aka tuqit apst'añänipi frases, ¿no? En aymara. Kunjams sisnas aka tuqit, aka taqi, aka cancha tuqit. Anatan ch'iji wakikt'atawa. El césped está listo. Esto sería previo al partido, ¿no? Janiw qalltkasa anatawix, ¿no? Ukham sapxasnay. Anatan ch'iji wakikt'atawa, ¿no? El césped está listo. Mayax sapxarakisma. Anatañ pamp taypit Bolívar tamaw apsuni, por ejemplo, ¿no? Desde el centro del campo sacará Bolívar, por ejemplo, estoy contextualizando con el Club Bolívar, ¿no? Y vamos a utilizar otros equipos también, no solo de Bolivia, a nivel internacional. A ver, otro. Mutuy ch'aqan tinkuyi. Nos cometió falta en el área de castigo. O chaqan, ¿no? Ch'aqan, estoy diciendo. Mutuy chaqan tinkuyi. Entonces, ¿qué quiere decir esto? En el área de castigo. Cuando cometes en el área de castigo, es penal, ¿no? Penala utji. Penala utji. Ronaldo mutuy muruq'ut, o también puede ser mutuy ch'aqat, takintani. ¿Entienden, no? Hay penal. Desde el punto del penal va a ejecutar Ronaldo, ¿no? Eso sería la traducción de esto, lo que les estoy diciendo. Pues yaqharaki, thiya siqit o thiyawj siqit también, ¿no? Carvajal jupaw apsuni. Aquí, esto está hablando de Dani Carvajal, jugador de Real Madrid, ¿no? Desde la línea del lateral sacará Carvajal. Generalmente sacan los partidos del Real Madrid, Carvajal los laterales, ¿no? Del lado derecho, ¿no? Kupi uschaq, kupi apsuq, ¿no? Amparan. Ukaw, ¿ya? Thiyaw siqit, ya, se puede contextualizar de esa manera, ¿ya? Otro. Arkutpach 10 sonretamax mistunini. Desde su propio arco saldrá 10 sonre. Aquí falta, por ejemplo, me he olvidado de la E, ¿no? Ya otro mismo mistuni, ¿no? Entonces, a ver, siempre yo estoy acostumbrado a preguntar, ¿se escucha? O sea, ¿qué es lo que han entendido? Ya está bien, así, ¿no? Creo que acá no tenemos que hacer eso. Únicamente vamos a avanzar nada más, yo creo. Al final va a haber preguntas. Entonces, a ver, continuaremos. Sarantaskakiñäni jilat kullakanaka. Sapxatataw ancha castellano aru apnaqta, aymar aruta arsusmax sapxatataw ya. Anchaw castellano arut arsuspxa. A ver, sarantaskakiñäni, ukatxa aka tamanaka, ukatwa jichhaxa uñjañäni, a ver, tamanaka. Equipos, ¿no? Tamanaka. Akan uñjaptawa Real Madrid. Akax atipiripi, ¿no? Champions League 2022 maran, ¿no? Awit'awayixa. 14 Champions League anakta, ¿no? Akaxa Barcelonawa. Akaxa La Liga yant'äwinwa jupanakax anatapxa. La Liga satawa, ¿no? Yant'äwin. Estos son los dos equipos, yo diría, más importantes del mundo, ¿ya? Aparte del Milan, del Manchester United, ¿no? Y Bayern Múnich, obviamente, y el Liverpool. ¿Ya? Estos son los dos equipos más importantes. Ya, a ver, de tamanaka, vamos a hablar de qawqha anatinakas mantapxa aka anatirirux, aka pampa anatañarux, ¿no? A la cancha. Qawqhamisa 11 anatirinaka, ¿no? 11 anatirinaka. 11 jugadores. Ahora, los suplentes, suxtaw, ¿no? Suxta, suxta lintirinaka. Suxta. Ahora, si tenemos de dos equipos contrarios, contrincantes, pä yant'asir tama, ¿no? Si no, también tamanaka, ¿no? Pä yant'asir tamanaka, si es plural. Luego tenemos el compañero de equipo. Tama anatir masi, ¿no? Es el compañero de equipo. Es en todos los equipos. Luego tenemos portero, guardameta, arquero. Eso también me hace dudar a mí. Porque esto, por ejemplo, es lo que es p'iqut katuri, dice acá, ¿no? P'iqut katuri. Esto lo encontré en el diccionario o en el aru pirwa Mari Mamani Pariwana. P'iqut katuri. Natakix mä juk'it pacha siritukax, ¿no? Janiw siskit. Nayaxa arco jark'ir siristwa. Kunjamay jumanakax amuyapxaraksta. Natakixa janiw p'iqut katurikaspati. En algún sentido podría ser, me hace dudar, ¿no? Pacha, a ver, nayaxa, a ver, kamsapxta, kunapachati tukuyañänixa ukhawa jumanakaxa arst'anipxarakit, ¿no? Aka akhaw mayjt'ayataspa, akhaw jan walikiti, es bueno que tengamos propuestas, hermanos, ¿ya? Luego tenemos, a ver, qhipa sariri. Uka pachpa aru pirwanrak katta. Qhipa sariri ukaxa, defensor sipi. Natakix qhipaw jan anatirispawa. Jani qhipa sariri, qhipa sariri. Jani natakix walikit sasik saskiri. Pero qhipaw jan anatiri, ukham sasknaya. Ahora, lateral. Lateral natakixa, thiyan anatiri, ¿no? Thiyan anatiri. O thiyaw jan anatiri sasnaw, ¿no? Los que son los laterales, los que van, por ejemplo, Dani Alves, ¿no? El jugador de Brasil, lateral. Lateral izquierdo también, si se recuerdan, de Roberto Carlos, ¿no? Izquierdo. ¿Ya? Eso es lateral. Ukat chikaw jan anatiri, centrocampista. Ya, ukham nayax. Centrocampista, por ejemplo, ahorita Luka Modric, ¿no? Conocido. O si no, lo que ha hecho Iniesta, lo que es Toni Kroos, lo que era Pirlo en Milan y también en la Juventus, ¿no? Esos son centrocampistas, ¿ya? Otro, nayraw jan anatiri. Eso sería delantero. También puede ser o nayrjan, nayraw jan, jan ukaxa golanak uchiri. Ya la he movido, ya. Pero no importa, vamos a ver eso. Ahora, aquí donde yo tenía un problemita, mä juk'ita ch'amt'ayxituwa akaxa, capitán. Ukatwa akanxa, uchataskixa, wilampi, ¿no? Wilampi saminchatawa. Mä juk'it ch'amt'ayxituwa, kunjam siskiristxa. Aka capitán, ukaru irpir saskarakwa. Janjamakiw sarkiti. A ver, lupkapay jumanakaxa, uka anchitaxa. Khitinakay, akax juk'amp lurataskaniwa jaqar taypinxa, ¿no? Jupanakampi yanaptaskani, jumanakasa kartapxasmaw jawillt'apxtaw jilat kullakanaka, fútbol tuqit sarantañatak aka, ya. Ukatxa capitán, uka janiw walikit, ¿no? Jani ch'amt'aytu, Uru uru lup'iskta. Ukat, anati irpiri o anatinak irpiri, ukaxa técnico, ¿no? Cada equipo tiene su técnico. Por ejemplo, a ver, en Bolivia hay un nuevo técnico, no recuerdo su nombre. Y también, por ejemplo, está en Bolívar, en The Strongest, ¿no? Todos los equipos tienen su técnico, el que dirige al equipo, ¿no? El que manda a los 11 jugadores, el que dice, este va a ver, akanakaw mantapxani payïr pachanxa, jupaw mistuni, akaw mistuni, jupaw arcur mantani, akaw golanak uchantani, ukhamaw utjix, ¿no? Ukatwa anatir irpir, jan ukax anatirinak irpir sasxa. Ya, sarantaskakiñäni, yaqharak. A ver, aquí vamos a, akanxa, uñjañäni sapa aka términos, aka uñjtan, ¿no? Aka términos, ¿no? Aka arunak uñjtan, ukatxa, akaxa, akaru, mä arutamaru, ¿no? Uñt'ayxañäni. Yant'asitamanakaxa anatañ pampar mantapxiwa, sapa. Los equipos contrarios ingresan a la cancha. Ukhamasiti. Tama anatir masiw p'iqin tupantasipxi, ¿no? O sea, a veces en la cancha de fútbol ocurren accidentes porque es un deporte de contacto, ¿no? O sea, siempre estás en contacto con otro jugador. Pues, yaqhip kutixa, pachpa tamat anatiripi hasta p'iqin, este, tupantasxap, vamos, tupuntasxap, ¿no? Ukapi. Uka, los compañeros del equipo chocan de cabeza, ukhama. Arco jark'iriw piqut apsuni. Jan ukaxa pelot apsuni, ¿no? Pelot o piqut. Piquta creo que están manejando más. Pelota también ya se tiene de pronunciación. Arco jark'iriw, jan ukax piqut katuriw, podemos decir. Cualquiera de los dos se podría manejar, ¿no? Piqut katuri es lo que está en el diccionario de Mari Mamani, ¿no? Piqut katuri. Yo diría arco jark'iri, pero bueno, es portería, obviamente, ¿ya? Otro. Qhipa saririw o qhipäwjan anatiriw piqut apari. Por ejemplo, el defensor quita el balón, ¿no? El defensor quita el balón. Ukat yaqhaxa thiyan anatiriwa o thiyawjan anatiriw atipaw gol uskunti, ¿no? El lateral marcó el gol de la victoria, sisnaw. Ukatxa chikawjan anatiriw arcuru piqut ch'amamp takinti. El centrocampista remató al arco, sas, ¿no? Nayrjan anatiri, jan ukaxa nayrawjan anatiri, o golanak uchirix kimsa golanak uchantawayi, falta la uchantawayi, sas, ¿no? Ukham sisnawa, el delantero hizo tres goles. Jichha irpirix, esto es lo que está el capitán, ¿no? Lo que cuesta más. Irpirix Marceloniwa, ¿no? Ahora el capitán será Marcelo. Entonces esto hay que hacerlo bien, falta con otro. Bolivia machaq anatir irpiriniwa. O si no, anatirinak irpiriniwa. También irpiriniwa podemos decir aquí. Irpiriniwa. Irpiriniwa, ¿ya? A ver, continuaremos. Bolivia tiene nuevo técnico. De esa manera sería. Amuyasiskiti jilat kullakanaka. Janicha. Ya, sarantaskakiñäni, jichhaxa anatawi, partido, uka tuqit parlt'añäni. Akanxa uñjaskaptaw jumanakaxa, aka Bolívar The Strongest, clásico paceño, clásico boliviano, el más importante de Bolivia, ¿no? Aka. Akaxa competición. Jichhaxa torneo clausura ukatan, ukantan, ¿no? Torneo clausura, ukaw competicionaspax yant'awi, ¿no? Torneo clausura yant'awi sas. Ukatxa, nayrïr pacha, ukaxa primer tiempo, ¿no? Primer tiempo. Ukaru sut'unchata primer tiempo. Payïr pacha, segundo tiempo. Yapt'a, yapt'axa, tiempo de descuento, tiempo añadido, ¿no? Sapa anatawinakanxa, jichhürunakaxa, aka Bolivia markanxa, juk'ampisa, mä 20 k'atanakjamakiwa yapt'axa utji, ¿no? Ukham nayax uñjiritxa, yapt'axa 20, 10, ukaxa 12 k'atanak, ukhamanakaw utjixa. Nayra pachax, o nayra nimarax janiw ukhamäkänti, mä phisqa, suxtaru puririnxa, jichhürunakaxa, ancha waljaxiw aka bar, bar ukaw purxi, ¿no? Aka, ukatxa ukampi juk'amp yapt'aw utjix, ¿no? Ukata, samarañ pacha, tiempo de descanso. 45 k'athanakaxa yasta pasakiptawixix, ukatxa tiempo de descanso, ¿no? Samarañ pacha. Uka, ukham sutintakaski. Ukatxa, yapt'a pacha. Yapt'a pachaxa prórroga. Prórroga, kunapachati aka Copa Sudamericana, Copa Libertadores, ¿no? Uka semifinales, ¿no? Semifinales, niya tukuy anatawi purkasaxa, kunapachati pä tamanakaxa hasta pä golar, ukax mä golar purapt'askapxixa, ukatxa jani khitis atipir utjkitixa, tiempo extra, ¿no? Alargue uka utji. Ukaxa yapt'a pacha, ukham, ya. Otro, tanda de penaltis. Penalanak takintawi, ukhamakiw uñt'ataski, inas jan wakichiti, ukhamaxa, ukham pero apst'ataski ukat kullakanaka. Ukatxa, el saque, saque, apsuwi satakiskiwa, apsuwi. Atipiri, ganador. Ukaxa vencedor, campeón, ukhamarakispaw, ¿no? Atipirixa. Pero sisnaxa campeón. Ukatxa atipjayasiri. Ukaxa perdedor, derrotado, ukhamasati. Ukatxa purapt'awi, empate, igualdad. Uka arunakapi utjixa aka mä anatawinxa, partido anatawi, ¿ya? Sarantaskakiñäni, mä pachaw utjaski, ¿no? Pachaw utjaski. A ver, yant'äwix jutir kurmu uyuw qalltani, por ejemplo, ¿no? Yant'äwi, estamos hablando del torneo. La competición iniciará el próximo sábado. Yant'äwi, ¿no? Nayrïr pachan Bolívar tamaw atipaski, ¿no? Nayrïr pachan. Sería esto, en el primer tiempo, va ganando Bolívar o entonces Bolívar va ganando, ¿no? De esa manera, ¿no? Entonces, akanxa, uka tuqit arskanta. Payïr pachan niya, payïr pachax niyaw tukuyani. El segundo tiempo ya va a terminar. Kamsisñawa. Ukatxa, yapt'ax o phisqa k'athawa, ¿no? Yapt'ax phisqa k'athawa. El tiempo de descuento es 5 minutos, ¿no? Kunjamtis kayat jichhaxa mä 16 k'atha, primer tiempo, nayrïr pachaki utjixa, 10 k'atha de descuento, ¿no? 10 k'atha yapt'ax utjixa, ¿no? Ukhama, ukhamaski. A ver, sarantaskiñäni. Tamanakax samarañ pachankapxiwa, ¿no? O samarañ pachankapxiwa. Los equipos están en tiempo de descanso. Ukhama, uka sañänixa. Samarañ pacha era tiempo de descanso, entonces tamanakax samarañ pachankapxiwa. Los equipos están en tiempo de descanso. Atipir tam uñjañpatakix yapt'a pachaw utji, ¿no? Atipir tam uñjañpatakix yapt'a pachaw utji. Este yapt'a pacha era prórroga. Entonces, para conocer al ganador habrá prórroga, alargue, tiempo extra, ¿no? Así, de esa manera. Luego tenemos atipir tam utjañpatakix penalanak takintawi utjani, ¿no? Para conocer al ganador habrá definición por penales. A veces llegan hasta los penales, ¿no? Y seguro va a haber eso en el mundial. Esperemos que no haya. Otro, Manchester United tamawa apsuwin qallantani, qallantani, ¿ya? Qallantani. Entonces, Manchester United iniciará o dará el saque inicial, ¿ya? Apsuwi hemos dicho que era saque, ¿no? Entonces, Manchester United tamawa apsuwin qallantani, Manchester United sacará o dará el saque inicial. Aquí otro con Bolívar. Bolívar tamax apertura yant'aw atipiriwa. Ustedes saben que ha ganado, ha sido campeón en el torneo apertura del Bolívar, ¿no? Entonces, Bolívar es el campeón del torneo apertura. Wilstermann tamaw atipjayasi, perdió Wilstermann. Este domingo, jichha willka uruwa atipjayasi, ¿no? Wilstermann tamaw 3 gol ch'usaruw atipjayasi, kaysa Cochabamba tuqin, jaka estadio Félix Capriles tuqin. Ukat akax, ¿no? Wilstermann tamaw atipjayasi. Contextualizando, ¿no? Bolívar tama, The Strongest tamampix purapt'awayapxiwa. Bolívar y Strongest empataron. ¿Ya? De esa manera se está manejando. Jilat kullakanaka, niyasa harto estamos hablando, ¿no? Mucho. Walja parlxtanxa, Sarantaskakiñäni, a ver. Ahora vamos a hablar del árbitro, uno de los puntos más importantes, ¿no? También es el más odiado. Wal uñisktarakiwa aka anataw sarayiri, ¿no? Árbitro, anataw sarayiri. Tenemos primero, a ver, el árbitro, ¿qué tiene que saber bien? Kuns yatiñp sumxa, el reglamento, las reglas de juego. Anataw kamachi sataski ukarux, ¿no? Las reglas de juego, el árbitro. Por ejemplo, aquí tenemos a Luigi Colina, si no me equivoco. Este es uno de los mejores árbitros que ya está retirado, ¿no? Baja, ya, 60 maranïpachaw, ¿no? Jichhürunaka. A ver, ukaxa anataw kamachi sataskipï aka reglamento, ¿no? Las reglas del juego. Luego tenemos advertencia. En el fútbol, kunapachatix jumaxa, no sé, mä anatarir tinkuyta, jan ukax nukta, kunas utjapini, ¿no? Aka, ukaxa, aka anataw sarayirixa jumarux mä advertencia, ¿no? Sistam mä, kunjamsa, a ver, te advierte, te dice, no hagas eso, te voy a sacar tarjeta amarilla, tarjeta, q'illu tarjeta apsuma, jan luramp ukham sas, ¿no? Nayaxa, ukat sisti, jiskawi, jan ukaxa, siskawi. Como advertir, no había un término específico para esto. Pero bueno, es un acercamiento. Luego tenemos la expulsión. Esto generalmente hay, ¿no? En los equipos donde hay, bueno, pequeños, vamos a decir, generalmente más cometen faltas. A esto le podemos decir jaqsuña, jaqsuwi, anatawit jaqsuwi, ¿no? Se puede manejar estos términos para expulsión, ¿ya? Ahora, las tarjetas. Tarjeta tampoco había, los he fonemizado nomás, ¿no? Porque no había en aymara tarjeta, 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 kunjamas pasas, porque jani katkti, akham, q'illu, aka, no, q'illu tarjeta, ya, q'illu tarjeta. O tarjeta, ¿no? Tarjeta amarilla. O si no, wila tarjeta, tarjeta roja. Ukaxa expulsión, aka amarillaxa, ukaxa saskaki, jani ukham luramti, chaxa amarilla, ukatxa wilaw jutxi, ¿no? Ukhamaspa, ukax mä advertenciarakipï, pero tarjeta amarilla apsxi. Ukatxa tarjeta roja jaqsxiwa, jaqsutaxiwa aka kanchatxa, ¿no? Janiw anatxaspati, uka wila tarjetax, ¿no? Ukatxa aka utjarakipï posición adelantada. Posición adelantada. Ukaxa anataw sarayiri jupawa, si, khitisa nayrt'ata, ukat jichhürunakax VAR uka utjix, ¿no? VAR. Ukampi ya uñakipxapxix. Si está adelantado, no está adelantado, ¿no? Ukatxa wali askix ukax, ¿no? Nayrt'asataki, posición adelantada, fuera de juego. Ukatxa mayaxa, q'illu tarjetamp mutuyaña. O sea, le sacas, amonestar es esto, ¿no? Amonestas. Akham uñacht'aytay. Jumanakax sarapxtaxa mä anatañ pampar, anataw sarayirixa, tarjeta amarilla, ¿no? Q'illu tarjetamp, wila tarjetampipini sarnaqix, ¿no? Kunapachati maynixa, kun tinkuy maynirux, apsuy. Ukax wilas, jan ukaxa q'illus, ukawa, ¿ya? Ukax q'illux amonestar. Wila tarjetamp mutuyaña, ya es expulsar, ¿no? Ukaxa jaqsxtay, aka anatawitxa, ukawa. Ahora, silbato. Chururiri, chururiri, ¿no? Chururiri, jan ukax khuyurirakispawa. Ukaxa akan uñjaptawa, aka arbitronakax taqa, aka anataw sarayirnakaxa taqiniw, ¿no? Ukanipxi. Uñjapachata, ukaxa chururiri, ukaxa aka arupiru, aka Mario Mamani, ukanta katxa, ukatxa khuyuris ukan utjarakipï, uka paya utji. Ukatxa thiyawjam anataw sarayiri. Anataw sarayirin yanapiri. Kunjam sapxasmas kunakaxa. Nayaxa ukaruxa juez de línea siristi. Thiyawjam anataw sarayiri, los que van por el costado codo, ¿no? ¿No? Uno está en el costado izquierdo, el otro en el derecho, ¿no? Maynixa kupiyux chiqan hasta t'ijniqas, ¿no? Aka siqiyawjan ukan, pero mayniraki aka ch'aqawjan ukhamaw, ¿no? Ukatxa, ukaxa juez de línea. Ukaxa yanapirakipï, aka anataw sarayiri. Ukatpï, es el ayudante, dicen algunos, ¿no? El que está ayudando al árbitro. Bueno, Ukaspaw aka anataw sarayirutxa árbitro. A ver, aka uñjañäni arutamanaka, a ver. Aka anatawxat kamsis anataw kamachixa, ¿no? Por ejemplo, ¿qué indica el reglamento sobre esta jugada? O también, ¿qué indica el o las reglas de juego sobre esta jugada? ¿No? Kamsisinawa aka anataw kamachi. Eso era las reglas, ¿no? Las reglas o reglamento, ¿no? Anataw sarantayirix sisxiwa, sisxiwa también, ¿sí? El árbitro ya advirtió, manejando lo que era siskaña, siskaña, ¿no? Eso, ¿ya? Sisxiwa, jan ukax sisxiwa. Yo manejo, por ejemplo, sisxiwa, es una variación que yo manejo, ¿no? Variación dialectal. Aka apnaqniwa. Porque más aka apnaqniwa, sisxiwa con J, ¿no? Ukaxa variación dialectal, dialectal ukhama, ¿ya? A ver, yaqha. Q'illu tarjet apsuyasi, ¿no? Se hizo sacar tarjeta amarilla, ukhamaspa. Wila tarjet apsuyasi, se hizo sacar tarjeta roja, ¿no? O se hizo expulsar también, podemos decir esto. Aquí tenemos un jugador, Ronaldo, mayt'ataw uñjasi. La anterior semana, cuando ha habido este partido con la Real Sociedad, por ejemplo, Ronaldo ha marcado, Cristiano Ronaldo ha marcado un gol. ¿Y qué ha pasado? Estaba en posición adelantada, ¿no? Mayt'ataw uñjasin, ukat janiw uka golax walkani, ¿no? Janiw walikit sapxiw, ¿no? Ronaldo mayt'ataw uñjasi. Ronaldo se encuentra en posición adelantada, o está en fuera de juego, o fuera de juego, ya, ukham. Aquí vamos a recordar de Sergio Ramos, a ver. Sergio Ramos jupax q'illu tarjetamp mutuyatawa. Entonces, por ejemplo, actualmente este jugador está en el Paris Saint-Germain, ¿no? Se fue desde el Madrid. Entonces, decían que jugaba fuerte, ¿no? Sapa anatawinjaman hasta tarjeta amarilla, q'illu tarjeta apsuyasinxa jupaxa. ¿Ya? Ukatwa akankaski. Ukatxa mayax, Harry Maguire jupaxa wila tarjetamp mutuyatawa. Aka inas uñt'apxta, jupaxa anatiwa Manchester United tamana, ukatxa jupaxa sapürjamawa jan sum anatirikit, mayminakansa uñstiwa aka Harry Maguire jupaxa, ukatxa walja kutiwa apsuyasi wila tarjeta, ¿no? Wila tarjeta, ukataw akankaski. Harry Maguire expulsado, ukataw ukhamaski. Ukat sarantasakiñäni, anataw sarayirix chhururip o khuyurip khuyt'ayi. El árbitro hizo sonar su silbato. Inas mayis amuyapchit jumanakaxa. Yaqhip kutix ukhamanaka utji, ¿no? Ukaxa chhururip jan khuyurip, ukatwa arst'askaraktan. Ukat thiyawjam anataw sarayirix nayt'aw siwa. Entonces, ¿qué quiere decir esto? El juez de línea marca que es adelantado. Pues nayt'ataw, nayt'aw siwa, ¿no? El juez de línea. Thiyawjam, ukax anataw sarayirin, yanapiri, también hemos dicho que podía ser el juez de línea. A ver, sarantaskakiñäni, ahora vamos a hablar del balón. Lo que era piquta, pelota, t'ixita también, ¿no? Creo que tal vez sería mejor este término. Lo que es piquta. Pelota es de fonemización, ¿no? Castellano adaptativo, ¿no? Ukatxa t'ixitaxa niyasa, ukaxa nayax kunjam Floridxa, nayrinakampi, kuna warinakampi, ukampiwa t'ixsirït, ukat pelotam lurïtxa. Ukaw, uka kimsaw utjix, ¿no? Ukatxa, a ver, kawkïri wakischispa, nakakix piqutäspaw, ¿no? Mayjt'ataspa aka pelota, jani ukax apnaqasxa, pat, ukampirusa apnaqataski paypach, piquta, pelota, t'ixita. A ver, piqut arkur ch'amamp takintaña. Ukaxa disparar, chutar, tirar o rematar. Ukaw, ya. Ukaxa utjakipiniw aka anatawinxa, anatawinakan, ¿no? Disparó al arco, ukham sapxi, ¿no? Chutó al arco, inas akaxa jan apnaqaski chhurunakax, o sino rematar, ukax apnaqasiskiwa, ya, remató al arco, sacó el remate de repente, sapxi, uka rematar, ukarux nayax saskti akham, piqut arkur ch'amamp takintaña, ya. Gol uchantaña, gol uskuntaña, gol apantaña. Marcar un gol, marcar el tanto, meter un gol. Aka kimsa utjix, ¿no? Uchantaña, uskuntaña, apantaña. Inas akanxa kunapachati nayrürunaka, Neymara aka apnaqaskayät, aka apantaña. Ukat kunjam sapxitusa mä kullakastu. Kunjamar uka phiruar kunaxa apnaqaskasti, ¿no? Janiw uka wakiskiti. Janiw ukham siskiti, pero no haya gustado que maneje este término, atantaña. Pero estamos hablando del contexto del fútbol. Yo creo que se puede manejar, ¿no? Apnaqasispawa. No estamos hablando en otro contexto, estamos hablando del fútbol. Y en el fútbol metió el gol, ¿no? Eso se maneja, marcó el gol, ¿no? Entonces, creo que se puede manejar atantaña. Uchantaña y también uskuntaña se puede manejar también, ¿no? Luego tenemos lo que son los goles. Yo estoy diciendo golanaka nada más, o golanaka como está aquí. No hay otro término, es un término que se maneja en varios idiomas, gol, ¿no? Gol, gol, gol. En aymara se debería manejar, yo pienso, golanaka nada más también, ¿no? Los tantos. Utañjar piqut uchaña. Dirigir el balón a la escuadra. Es un poquito complicado. Me ha hecho pensar un poco. Ahorita mismo yo estoy con mi mano ahí en la frente, ¿no? Se refiere a que tú cuando rematas, ¿no? Piqut arkun ch'amar, ch'amamtakimtaxa, mä arku utjaspaxa, niya en una esquina, arriba, ¿no? Ahí mandas. Ukaw, ¿no? Ukatwa q'iwtañjar piqut uchaña, ukham saspa nayaxa ukaru. Dirigir el balón a la escuadra. ¿Ya? Ukatxa mayaxa piqut patam jalakipayaña. Esto se refiere al globito. ¿Han escuchado el globito? O el sombrerito también dice, ¿no? Sombrero. Le haces pasar por encima del jugador el balón. No sé si habrá, muchos deben saber aquí de fútbol, el sombrerito, hacer un globito, dicen, ¿no? Eso se refiere a que tuqutipayaña, ukax jalakipayaña, kawkïri wakiskispa, ¿no? Aka paya, paya, ¿no? Piqut patam jalakipayaña, ukaxa tuqutipayaña. Maya. A ver, sarantakiñäni. Piqut pampam ch'amam sarayaña, o sea, tiro bajo, tiro raso, ¿no? Por el piso lanzas el balón, ¿no? Entonces, igual se complica algunos términos aquí. Pero ukham apst'ataski. Piqut pampam ch'amam sarayaña, sas, ¿no? Tiro bajo, raso, sas. Ukatxa arkur piqut takintaña, es disparo a puerta nomás, ¿no? Disparo al arco. Ukatxa jan arkur chiqt'aña, jan arkur chiqt'aña, chiqt'aña ukax utjarakipï. Disparo fuera, ¿no? Janiw chiqtkitixa aka arkur. Yaqha tuqirukiy takintxtaxa aka piqutxa, uka. Otro, arkur takintäwinaka, remates, piqut ch'amam, aquí no sé por qué está acá, pero bueno. Arkur takintäwinaka, remates, ¿ya? Esto sería remates, remates. Yaqharaki, piqutam arku jark'ir jalkataña. Esto sería encarar al arquero. Cuando el delantero encara al arquero, generalmente es gol. Rara vez el arquero gana, ¿no? Piqutam arku jark'ir jalkataña, encarar al portero. Walja golanak uchantäwi, goleada, ¿no? Goleada. Entonces, golanakxat yatiya, el tanteo, el score, el marcador, ¿no? Alguna vez si han escuchado radio, radio ist'apxirïtati, ukanxa sipï, no sé, sus comerciales sacan, ¿no? Ukan sipï tiempo del partido y el marcador, ¿no? Ukaw, ¿no? Qawqha golanakaskis, ¿no? Pä gola mayaru atipaski, ukaxa mä golaru purapt'askapxamu. Ukham sapxapï, golanak, golanakxat yatiya, ukham sapxapï. Sarantaskakiñäni. A ver, aka tuqitxa apst'añäniwa, ukhamaraki mä arunaka, tamarunaka. Messi piqut arkur ch'amam takinti, ¿no? Messi dispara al arco. Benzema nayriw gol uchanti, o gol uskunti, podemos decir, o podemos manejar estos términos igual, porque hemos dicho uchantaña, uskuntaña, apantaña. Aquí estamos solamente utilizando el uchanti, ¿no? Pero podemos utilizar también uskunti o apanti también. Marcar un gol, marcar el tanto, meter un gol, acertar el gol, ¿ya? Clausura yant'äwin golanakapa, podemos decir los goles del torneo clausura, ¿no? Clausura yant'äwin golanakapa, los goles del torneo clausura. Kylian Mbappé, jupax q'iwt'añjaniw piqut uchanti. Kylian Mbappé puso el balón a la escuadra, ¿ya? Arriba, lo que yo decía, ¿cómo lo decían antes? Creo que lo decían donde tejen las arañas, ¿no? Ahí arriba, ¿no? Neymar, jupax piqut patam jalakipayi, o thuqkipayi, ¿no? Neymar hizo un sombrero, o también un globito, un globo, le dicen, ¿ya? Lewandowski jupax piqut pampam ch'amam sarayasaw gol uspunti. Lewandowski puso el gol con tiro bajo o también tiro raso, podemos decir, ¿ya? Ronaldo arkur piqut takinti. Ronaldo disparó al arco. Vinicius jupax janiw arkur chiqkiti. Este Vinicius Junior, por ejemplo, antes era objeto de memes, ¿no? No acertaba al arco, no metía el gol. Por eso está aquí, ¿no? Le decían, Vinicius no acertó al arco, ¿ya? Bolívar tamax kimsa kuti arkur takinti, Bolívar remató tres veces al arco, ¿ya? Ukatxa piqutamp arco jark'irir jalkataña, encarar al portero. Ay, mä juk'ita mallq'aw usxitu. Milan tamaxa walja golanak Juventus tamar ukantawayi. Milan goleó a la Juventus. Ay, qaritaxtwa, anchhamaki parlx jilatanaka, a ver, sarantaskakiñäni, jichhaxa anatäwit parlt'añäni, anatäwjata. Walja, walja utjix, ¿no? Niya tukuyxañäniwa, niya tukuyxañäniwa. A ver, del juego. En el juego, ¿qué hay? Saque inicial, qallta apsu. Taypit apsu, saque del centro. Thiyat apsu, saque de banda, lo que es saque del lateral, también se le conoce. Arkut apsuña, jan ukaxa qhipat apsuña, hasta ukax saque de portería, saque de meta, ukham sutini, ¿no? Akaxa, kunapachati qhipawjar sarasqixa piqutaxa, ukatxa apsuñapi, saque de meta, ukax saque de arco, saque de portería, saque de, ukaxa arkut apsuña, jan ukax qhipat apsuña, ¿ya? Q'iwta, q'iwt'a, ukaxa córner, ¿ya? Córner ukhamaw. Aka mä juk'ita, akatxa inas amuyapkisma jumanakasa, driblar, regatear, kunjam sapxasmas ukaruxa. Akax sist'atarakiw masinakaxar, janiy yapkiti, mä juk'it ch'amaw ukaxa, ¿no? Driblar, regatear. Piqut kayump churaña, dar un paso o dar un pase. Inasa aka kayump ukaxa jan wakiskiti, ¿no? Piqut churaña, pero ukampirusa uka churañaxa aymar arutxa, churañaxa amparampipinipi, ¿no? Churaña. Jani kayumpïkiti. Akaxa contextualizando al fútbol, ¿no? Aka fútbol tuqit parlkasinxa, ukhamarakispaw, ¿no? Churaña. ¿Ya? Ukhama hasta, ukham nayax amuyasta, dar un pase. Piqut katuqaña. Katuqañaxa aka aymara tuqixa amparampi katuqaña. Ukampirusa aka kunjamti siskapxayasmaxa, aymarata fútbol tuqit uka tuqit contextualizando el fútbol, ¿ya? Entonces, tal vez sería también katuqaña también, ¿no? Recibir un pase, ¿ya? Luego tenemos jayar piqut churaña, pase largo, ¿no? Jayaru jalayañaxa piqutaxa, mayni katuqaña, pase largo, cosa. Jayar piqut churaña, o jayar piqut churawirakispaw. Ukatxa jak'ari, pase, jak'ar piqut churaña, pase corto, ¿no? Jak'aruki churtax, ukharuki kunjamti fútbol sala, ¿no? Pase corto, que jani pase largo, ukatpi, ukham saspa, piqut jak'ar churaña, ¿no? Jak'ar piqut churaña, ukham. Nayaxa p'iqimp muqintaña, cabecear, ukhamaspapi cabecear, muqintaña. Kupimp piqut takinta, ¿ya? Kupimp piqut takinta. Derechazo, ukham se dice, nayaxa. Kupimpi hasta remate con derechazo, uka apnaqtarakiwa akaxa. Ukatxa, ch'iqamp piqut takinta, zurdazo, ¿no? Con la zurda, por ejemplo, Messi maneja la zurda, ¿no? Entonces, como Robben también, ¿no? Robben que ya se retiró. Otro, kayum wintum takinta, taconazo. Taconazo utjarakipi aka, con taquitas en gol, ¿no? Uñjapachata, kunakati uñjapta aka fútbolxa, kunaka utjara aka fútbol tuqinxa. A ver, sarantaskiñäni may yaqhampi. Kunampis utjixa aka anatawinxa. Chilena. Ukaxa nayax chilinak sasta, chilena, de pronunciación ukham. Janiwa utjkitixa aka aruxa aymaranxa. Uka chilena, chilena sasta nayaxa. Piqut aparaña, cortar el balón o quitar el balón significa, ¿ya? Piqut aparaña. Y, pero en aymara también aparaña, Generalmente es con mano se realiza, ¿no? Algún objeto quizás siempre va a ser con mano, nunca lo haces con pie, pero como les dije, contextualizando al fútbol, ¿ya? Otro, phuqhut jayt'ayaña, despejar, despejar, ¿no? Cuando el defensor saca desde atrás, lejos manda el balón, ¿no? Para que no entre gol a su arco, entonces por eso es phuqhut jayt'ayaña, ukaxa, ukatxa maynixa lanktayaña, zancadilla, un trancazo le metes, ¿no? Para que no meta gol, ¿no? Entonces, ukaxa lanktayaña sataskiti. Jumanakaxa lanktayapachata mä urus, ¿no? Masirus, jumanakaxa munat masimarus, ukhama utjix, ¿no? Lanktayaña. Nujaña, ch'aktaña, pegar, golpear, agresión, ukas utjarakipï aka fútbol tuqinxa. Kunapachati mä tirixa hasta wali khitxixa, yaqha tiriru hasta ch'akxiri, janixa mä p'iqintis churt'irix, ¿no? Kunjampi, si gana aka Copa del Mundo 2006 aka Alemania markan ukham luraway, ¿no? Aka tukuyanatawin ukham luraway. Ukaxa agresión ukay, ¿no? Yaqha, anatkas t'inqunt'asiwi, ukhamaraki, janukaxa, anatkas tinkuyasiwi, o anatkas ch'itjasiwi, ¿no? Mä encontronazo, kunas encontronazo. Aka anatawinxa pä anatiriwa mä chukantasipxaspa, ¿no? Ukat paypachawa usuchjasipxi, uñjasipxi. Ukat t'inqunt'asiwi, imas akaxa nayax qarwanakaw t'inqasipxi, ¿no? Ukhamarjam uñtataw akaxa, ukat tinkuyasiwi, paypacha tinkuyasxaraki. Ukaxa, uka encontronazo akan uñjaskapta, paypachawa usuchjata, ukaw sañan, ¿no? Ch'itjasiwa, aka ch'itjasiwa, p'iqimpiwa, p'iqimpiwa pä, o sea, choque de cabezas, ukapi ch'itjasiwispa. Pero encontronazo se vienen los tres, ¿ya? Ukaw sañan. Ya, t'anak lurawjata, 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 ¿ya? Faltas cometidas. Aka ya t'anaka. Ukaspi aka falta, ya falta, ya t'ana. Kuns ya t'anitax, ¿qué faltas cometí? Ukham sapxi, ¿no? Kuns ya t'anitax, kunat thaqhasmaxa policiax, uka jach'unakax sas, ¿no? O sea, ¿qué faltas cometí? Kunatwa, ukatwa aka ya t'ana, ukaxa apnaqata akax, ¿no? Atip atip anatawi, un juego ofensivo, ¿ya? O sea, vas adelante, pues, no juegas a perder, siempre adelante. Ukatwa atip atip anatawi ukham sataski, o sea, juego ofensivo, ¿no? Yaqharaki, jugada individual, mä juk'itakaxa ch'ant'ayasiwa, naya saskayätwa sapa anatarantawi, jugada individual, inas mä ijchispa, mä ch'amaw ukaxa, tama anatarantawi, jugada colectiva, ¿no? Todo el equipo juega. Tal como el equipo de Guardiola, ¿no? Jugaban todos en conjunto, ¿no? A ver, otro. Qhipawjanak anataña, ¿no? O qhipawjanak anataña. Jugar a la defensiva, o sea, juegas atrás, lo que es el catenaccio, es conocido de los italianos generalmente. Si ves el fútbol italiano, no vas a ver muchos goles. Y si ves el fútbol inglés, lo que es la Premier League, hay muchos goles. Entonces, ¿cuál es más atractivo? ¿Jugar a la defensiva o la ofensiva? Entonces, por ejemplo, el fútbol inglés en este momento está muy bien cotizado. Los equipos pequeños, vamos a decir, ellos contratan jugadores, pagan millones. A ver, ukapi, ya, qharus, qharus. Qhipawjan anataña, ¿no? Jugar a la defensiva. Atipjañatak anataña, presionar al equipo contrario. Vas adelante, pues, a presionar al otro equipo, ¿no? Ukanaka utji. A ver, kunampis utjixa, ucha, waljaski, ¿no? Ya tukuyxtaskayätwa. Ya. Real Madrid tamaw qallta apsun qallantani. Real Madrid empezará con el saque inicial, ¿no? Uka sañäni uka. Barcelona taypit apsuni. El Barcelona hará el saque desde el centro. Koundé jupaw thiyat apsuni, Koundé hará el saque de banda. Thibaut Courtois jupaw arkut apsuni, o qhipat apsuni, también, ¿no? Thibaut Courtois hará el saque de portería o el saque de meta. Toni Kroos jupaw q'iwtat apsuni, ¿no? Toni Kroos hará el córner, o el saque de esquina también se le conoce, ¿no? Toni Kroos. Neymarax Mesiru Peqot Kayump churi o Peqot churi directamente, no es necesario tal vez Peqot o Kayumpi, ¿no? Directamente podría ser Neymarax Mesiru Peqot churi. Neymar da el pase a Messi. Ambos juegan en el PSG. Pedrit Lewandowskixa Peqot katuqi, ¿no? O sea, Lewandowski recibe el pase de Pedri, ¿ya? Kroos jupaw jayar Peqot Benzemar churi. Jayar Peqot, ¿no? O sea, es pase largo. Jayar Peqot churaña, hemos dicho, ¿no? Kroos jupaw jayar Peqot Benzemar churi. Kroos da el pase largo a Benzema. Barcelonan anatawipax jak'ar Peqot churañawa, ¿no? Barcelona juega al pase corto. Lo que viene, lo que es el crucismo, lo que manejan los barcelonistas, ¿no? Entonces, juegan al pase corto generalmente. ¿Ya? Yaqha, Ronaldo, por ejemplo, muqintas gol uchanti. Ronaldo puso el gol con un cabezazo, ¿ya? Hemos dicho, por ejemplo, muqintaña, ¿no? O muqintawi, lo que es el cabezazo. Pero Ronaldo, por ejemplo, muqintas gol uchanti. Ronaldo, uno de los mejores cabeceadores del mundo, ¿no? Kupin Peqot takintasaw golax puri. Tras un derechazo llega el gol, ¿no? Cuando estábamos haciendo con el pie derecho. Chiqan Peqot takintasaw nayri golax puri. Tras un zurdazo llega el primer gol. ¿Ya? Creo que ya les he cansado, ¿no? Y quizás esté avanzando muy rápido también porque son varios lo que había preparado. Vamos a seguir avanzando. Vamos a ir con esto, con más oraciones o más arutamanak. Chiqan Peqot takintasaw nayri golax puri, ¿no? Tras un zurdazo llega el primer gol. Kayu wintum takintasaw kimsir golax puri. Tras un taconazo llega el tercer gol, ¿no? Yaqhax saraki, Ronaldo chilat gol Juventus kamar apantanxa. Ronaldo hizo el gol de chilena a la Juventus. Casemiro Peqot apari. Casemiro corta el balón. Juventus kamaw Peqot jayt'ayi. Juventus despeja el balón, ¿no? Lantayaña, zancadillas. Pa estas zancadillas, podemos decir, a ver, acá no está una oración, anchitawa leersna, por ejemplo, mira, a ver, Sergio Ramos, vamos a decir. Sergio Ramos. Jupaw lantayi, bien sencillo. Jupaw lantayi. Hubiese sido bueno que hagamos eso, creo, ¿no? Pero a ver, no nos hubiese alcanzado tiempo, ¿no? Janiw pachax utjkispanti, taqikunawa akan luratax, ¿no? Sergio Ramos jupaw lantayi, ¿no? Aquí vamos a colocar directamente así, lantayi. Entonces aquí vamos a indicar, Sergio Ramos hizo la zancadilla, ukhamaspapi, jupaw tinkuyi, hizo la falta, porque falta ya es eso, ¿no? Yaqha, pä anatawinakaw, pä anatirinakaw nujasipxi, o ch'akt'asipxi, ukharaki, dos jugadores se pegan, se golpean, se agreden mutuamente. Rüdigeramp Araujompiw anatkas t'inquntasipxi. Rüdiger y Araujo sufren el encontronazo. Esto ha pasado ya, ¿no? En el clásico entre el Real Madrid y el Barcelona. Lo que ha pasado en Norteamérica, ¿no? En pretemporada. Paypach anatiriw anatkas tinkuyasipxi, ambos jugadores sufren la caída, el encontronazo. Por ejemplo, en la anterior imagen habíamos visto que ambos, ahí había una imagen en la cual se han lastimado los dos. Pasa eso en el fútbol, ¿ya? Paypach anatiriwa anatkas ch'ikjasipxi, ambos jugadores chocan de cabeza. O encontronazos también se refiere a esto. Entonces, puede pasar que dos jugadores en el fútbol choquen de cabeza. Y ahí pasa mucho esto en el fútbol. Sarantaskakiñän qhipqhipaxpachaw akaxa, ukapi, akampi tukt'ayxañäni, inasa, yo creo que se sienten cansados con todo esto, que quizás acelerado, jank'aki lurxta, ni pachaxa, niyaki janiw ukat intasqa. A ver, Juventus tamaxa anatawin walja yät'anak luri. Entonces, la Juventus cometió varias faltas. Yät'aña, de eso viene, ¿no? Yät'aña. PSG tamaxa atip atipaw anati. Entonces, PSG juega al juego ofensivo. Ya atip atipa hemos dicho que era juego ofensivo. Udinese sapa anatarantasawa gol uchanti. En jugada individual hizo el gol. Es anatarantasa. No sé si estará bien, pero bueno, está ahí. Taqpach tamaw anatarant gol uchantañatakixa. En jugada colectiva hizo el gol, ¿no? Sería taqpach tama antrani. Es jugada colectiva. Taqpach tama estamos usando como colectivo. Indeterminante tamaxa qhipaw janak anati. El indeterminante juega a la defensiva. Bayani tamaxa atipjañatakiw anati. Bayani presiona al equipo contrario. Entonces, estos son los términos. Todavía faltan muchos, sobre todo los términos de los argentinismos, ¿no? Generalmente los argentinos relatan los partidos de Inglaterra, lo que es España, Italia, Francia, Alemania, ¿no? Entonces, ellos manejan, tienen su propio vocabulario del fútbol, entonces eso falta. Yo sé que, sí, bueno, quizás acá, pero han visto que es harto y hay que acelerar aquí para mostrar todo esto, ¿no? Pues por eso quizás muy rápido he avanzado, no sé, ukakispaw jilat kullakanaka, akham arunakaw utji aymar aruta yatiñataki fútbol tuqitxa, ya, ukhamakiw nayax wakicht'aniwayta, nasa janipachaw utjkitänti, nasa aka irnaqaña, ukatxa yatiyawirañaraki ukhamaw. Ukakiw jilat kullakanaka, niyasa kuna sikt'anakas utjaspa, anchitawa jumanakaxa sikt'anipxasma jilata kullakanaka. Walikipuniwa jilata Víctor, walikpun ukham apthapt'antaxa, hasta akaxa anataña tuqitsa, aymar arutxa wakt'ayaraksnaya, akaxa jichhawa, akaxa utjna quyataskani, akax mä amtham akax lurt'ataxay jilata Víctor, wali askipuniwa, waljani jilanaka, kullakanakaru akax anatañaxa, jupanakaruxa hasta kamsnasa gustiw jisnaxaya. Ay ukham. Ukatxa jichhaxa jilanak kullakanak jiskt'äwirarak sarantapxañäni, taqini khitinakatix arst'añ munapkta, jumanakax jiskt'anipxam, inasa akaxa amuyt'äwitakas utjarakchi, ukanaks arst'anipxarakim jilanak kullakanaka. Jumanakankaspawä. Janjamaki utjkiti. Jilata, inas uka mensajenak uñart'arakchisma, uka mensaje, ay ukaruwa qillqt'anipxaraki yaqhipanakax. A ver. Kawkhanti mensajenakas jani utjkiti. Ah, kan utjipi. Kamsis, a ver, p'iqin jawq'antaña, p'iqin p'intaña, cabezazo. Walkiski ukaxa. Sapak anatasiña, jugada individual. Podría ser. Walkiski, atipjañ munaña, presionar. También, miren, a ver, cuando hablamos en esto, en grupo, waljan ukham sartaytan jakuna, jakukipawanaksa, walja amuyunaka uñsti. Akaxa naya sapaki luranaya, luran yatxa. Mä uka arunakxa, mä kuna 10 arunakjamak sikt'aspa, aka kunjamaspas, aka kunjamaspas ukham. Ukatxa, akham waljan lurtanxa, jank'akiwa amuyunakasta uñstixa, amuyunakasta arunakas, ¿no? Ukat igual yaskixa, waljani irnaqaña aka fútbol tuqit kunjamaspas, taqkuna apsuñax ukax jilanak kullakanaka. Waliw askiwa ukham, ¿no? P'iqin jawq'antaña ukham. A ver, yaqhanak utjpachawa. Kulantaña ukax kuns, kulantaña ukax kulantaña saspachaw, ¿no? Kulantaña. Aptaqaspaw, ¿no? Refonemización ukham. Yaqhax kamsisa. Saksuña, saque. Saksuña, nayax siristwa apsuwi, puede manejar todo. Yatichuri, entrenador. Walikispawa, dice, ¿no? A ver, esto es de... No tengo los nombres aquí, hermanos. No, tiki, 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 ukham, hasta yati, o qillqantanchi ukham jani, akan miskit kunjamas, o masuru, o masaypux, masarmax, chat runux, santi, pastan, pastan, jani, akan nayax uñjti sutipa. Ukham, pero pay suma jilata, ukham, yatichuri, entrenador. No sé si será, podría ir también, hay que analizar bien, ¿no? Me gusta ese término. Vamos, sigue. Aquí tenemos entrenador yatichuri, yatintayiri. Seguiremos. ¿Qué más dicen? A ver, anatirinakax. profe sasay sutinchapxkixa. Los jugadores se refieren como a los profesores, ¿no? Podría ser, pero el técnico, bueno, vamos a debatir. Eso, para debatir, ¿no? Wali aruskipañawakas, ¿no? Podemos argumentar cada uno. Sería lindo que un día nos reunamos, bueno, entre varios, vía virtual sería bonito. Yo creo que hay buenas ideas aquí, súper lindo. Hay que tomar en cuenta esto. Y vamos a trabajando con jaqaru también, ¿ya? Entonces, jumanakaxa jawillt'atäptaw jilat kullakanaka, inasa mä uruxa akhama Zoom tuqita tantacht'asna, ukat ukanxa taqinipi hasta apsnaxa akhamaspa, akhamaspa sasa. Ukatxa ukampirusa jaqarumpi akaxa irnaqatäskan jilat kullakanaka. Pero uyakt'askakiñäni. En vez de Irpiri sufriría, que se llame el capitán Irpir Mallku o Soño Mallku, Soño Mallku, Soño Mallku, no sé. Irpir Mallku, quizás, ¿no? Pero Soño Mallku, no conozco el término sueño, ¿no? Jani sueño, sueño. Yaqhana, técnico, ukax janit yatichirikäspa. Yatichiri es más como profesor, pero en la educación se maneja, también se puede manejar, yo creo que en el fútbol, vamos a ver eso. Y hay que manejar todo eso, ¿no? Jark'iri. Jark'iri, yo creo que se refiere al arquero, ¿no? En este caso, no sé, jark'iri nada más aquí está. María, todo. Lenovo, ¿quién es Lenovo? Lenovo ha escrito harto, ¿no? Había Marca también, María, María, todos, no tengo los apellidos aquí. César Espinosa, sarantayaskakiñ jilata yatichiri. Walikiw jilata, pay suma, a ver, kunampis cancha, ukhamakiw walispa. Podría ser, yo también diría cancha, ¿no? Para que se comprenda. Anatañ pampa parece una pampa donde está practicando nada más, ¿no? A ver, jilata ist'asiwa, waliki. A ver, otro mensaje más tenemos más abajo. Yaqhaw, yaqhaw utji aka, aynachanxa. VAR, jist'a qhanañchiri, jist'a qhanañchiri. Ah, no había hablado del VAR, creo que me he olvidado, ¿no? Creo que sí, no hablé del VAR. VAR, jist'a qhanañchiri. No estaba, no lo había hecho, ¿no? Jist'a qhanañchiri. Podría ser, podría ser. Entonces, ukax walikiskiw jilat kullakanaka. Esther, jupax sipi aymar aru sarantayaskakiñäni, ¿no? Walikiwa, taqiniwa, jallallt'atap jilat kullakanaka, ukhama arunakampisa akan qillqt'anipta, ukat jani utjkitixa sikt'anakaxa jilata kullakanaka, jan ukaxa akar, a ver, qillqant'anipxam. Piquta. Piquta, janiti waliki. A ver, piquta ukaxa aru pirwanwa utji, ¿no? Como pelota, ¿ya? Ukatwa ukax piquta apnaqataski jilata. Jilata Natalia, ¿no? Natalia Llanqui. O kullaka, ¿no? Jilata, kullaka. Pampachata, janiw sum uñjkatati, Natalia Llanqui, pay suma. Ukaxa piqutax apnaqataskipi aka aru pirwansa utjiwa piquta, ukaxa pelota ukham. Cancha, estadio. Jilata. Ya, jilata yatichiri. Jilata yatichiri. Janiti piquta, piqut sasa, janiti sisksnan t'ixitaki? T'ixitax matakixa, kunasatasa, kunapachati jumaxa, kuna anatañ masmatam, kuna naylunakampi, mediasnakampi t'ixstay, aka pelotjam, ¿no? Como un balón. Así es. Y eso le dicen t'ixita. Y se podría utilizar en algún momento, pero hay que discutir esto. Sería lindo discutir así con ustedes, entre todos participando. Por eso les decía, sería bueno organizar, por ejemplo, me pueden Mayasti. Esto awka, jam t'ixitakspa, jalay jam t'ixitaxa, jay lip'icha. Ese ratito vamos al corregiano, tu ropa vos también vas a traer. A pesar de que vos con deportivo vas a ir, ¿eh? Apaguen sus micrófonos. Ya, mañana me van a esperar. Lourdes, Lourdes, apague su micrófono. Jilata, naya sastwa, t'ixitakspawa, t'ixitax luratachajaya lip'ichita. T'ixitaspaway, niyas akanxa, a ver, ist'askapxtaw, ¿no? Internet jaquqtxi, ukatxa conexión inestable sänwa, ukat mayninaka parlapxarakïnwa, ukatxa p'iqitakispax, a ver, se va a tomar en cuenta. Ya, hermana, ukaxa qillqant'awa p'iqitakispan sas, ¿no? Ukatxa ukhamaw parlataxaspaxa aka aymar aruta yatiyäwinakanxa aka fútbol en aymara tuqinxa, ukanxa yatit'ataskiti aymar aruta, ¿ya? Ukatxa jaqha arumpipï taqikunasa irnaqt'ataskan jilat kullakanaka, ukatxa jumanakaxa ukaru qillqant'anipxasma aka chat, ¿no? Aka Messenger tuqiru, ¿ya? Jan ukaxa aka fútbol en aymara ukarus mantapxasmaw, ukat ukarus qillqt'anipxarakismaw jilat kullakanaka, ukatxa ukhamawa akxa utt'ayxañäni, ¿no? Kuna arunaksa fútbol tuqinxa apnaqasin aka aymar arutxa, ukatxa niyasa futbolotxa aka anatäwinakaru mantxsma, kunatixa yaqha deportes, yaqha anatäwinaka utji, ¿no? Tenis, atletismo, básquetbol, el fútbol americano, el voleibol, ¿no? Entonces, sería bueno empezar desde el fútbol para ir ya expandiéndonos en otros deportes, ¿no? Eso estaba pensando. Y sería bonito discutir y, bueno, vamos a ver eso. Yo creo que vamos a organizar algo para discutir entre todos. Primeramente, a ver, vamos a coordinar con Jaqhi Aru y después ya, pues, ya vamos a ir viendo con todos ustedes, va vía internet, vía Messenger, les mandaríamos una invitación, ¿no? Jawillt'apxirisma uka tuqit, ukat taqini aka internet tuqitsa tantachist'asma jilat kullakanaka, walikispay, jan, nayax ukhamak amuyaskta. Khitimpich arst'anini. Acá hay más chat. Nayaw arst'anirkirista jilata. Wali sumak Waliki arst'aniskakim jilata. Wali sumak irnaqaskta jilat, munat jilata, ukax walja lurañaw utjixa, wali qillqañaw utjaski, taqi kunansa. Anatay tuqitsa, investigación sata uka tuqitsa, kunjamsiñasa, walipuniskiw qillqañaxa jilata, ukat tantachïsax walipapi, ukat ukampi parlakipstnax, ukaspaw arujax jilata. Walikiw jilata, niyasa ukhamarak nayax amuyakta, ukham mä taqina, taqini tantachasna, taqi tuqit, ¿no? Aka Bolivia, Perú, Chile, Argentina, Brasil, utjarakiw aymaranakax, ¿no? Ukatxa, ukham aruskipsna wali askispaw natakixa, ¿ya? Waliki, jallallt'atataw jilata. A ver, akan kamsisa, yatichiri, mä anataw parlart'asma. Walikispaw, ¿no? Mä pituka tuqitxa, ¿no? Hay que tener talentos, ¿no? Yatinchaw, sum yatinchaw, mayninakax kunjams ist'iritwa, may jalanaqt'ay, may sarux jalanaqt'ay, ukhama wal relato lurapxix, ¿no? Nanayaxa ancha, ukatakixa, no soy bueno, ya. ¿Para qué voy a mentir? Me gusta el fútbol, me gusta más información, me gusta, por eso me gusta más el fútbol europeo, las cinco grandes ligas. Y generalmente tengo información, no voy a decir que soy el mejor de eso, ¿no? Solo, claro, tengo los últimos resultados, tengo información y, bueno, me gusta, y a todos nos gusta. Y también, obviamente, del fútbol boliviano se está informando en aymara. Y más taqi aka arunak jumanakaru uñast'ayapxsmaxa, janiw ukaxa apnaqaskipkama. Kunapachati uñstxaxa, akham nayaxa uñt'apxtaw jumanakax jichhürux, ¿no? Ukham nayax mistxañ munxa, ukampi, ukham, uka arunakxa uñast'ayatäxani, parlatäxani. Jumanakaxa ukaru qillqant'anipxasma, akham sasmasti, ukax akham sasmasti, sas. Ukax askispawa jilat kullakanaka. Ah, ya, ya. Pensaba que iba a hablar, ¿no? Arst'anich saskayätwa. A ver, kunampich utji jilat kullakanaka. Janjamakiw, ¿no? Ukharuwa tukt'ayxsma aka fútbol tuqita arsk'asaxa jilat kullakanaka, ukatxa pay suma khitinakati aka qillqant'apxi, khitinakati ist'apxi, khitinaka uñtanipxi aka presentación, aka machaq arunakampi, anatäwinakata arsus yatiyañ tuqit ukham wal pay suma jilat kullakanaka, ukhamaxa, akharu tukt'ayxañäni, yaqhüru jikisxañäni sas, aka fútbol en aymara tuqita. Ancha kusapuniwa jilata Qamayo Víctor Paco Montevilla, askinanpuni ukhamanak apthapt'antaxa, akat qhiparuxa utt'ayasxañäniw arunaka, hasta uka arunakampiw jiwasaxa, hasta arst'añäni, hasta akatsis mat'aqrantiw, ukatï hasta iranti sasas arst'añänixa, wali askipuniwa jilata Víctor, ukhamaraki jilatanak kullakanaka, khitinakatix chikancht'asipkta, juk'ampi irnaqañäni akaxa, hasta qillqañäni aka anataña tuqitsa, ukhamaraki aka juk'ampinaka utjasa mayni jilataw arst'anxa aka política tuqitsa, akaxa investigación, qullqichäwi uksatsa hasta qillqaraksnawa aka aymar arusatxa, ukhamarusa kawkunixa aka utjaraki aka marka qamäwi, akaxa área social uksats qillqaraksna. Saräwinaksa qillqaraksna, uñanchayaraksna, akaxa nayra saräwinaksa. Hasta kunaymanpuni qillqsna, jichhaxa akax niyaw akaxa, anatäwi tuqiru akaxa utt'ayañataki, aka arunak utt'ayañataki mantatasa, ukaxa wali askiwa, jilata Víctor, jumax sarantayaskakim, jumaxa akaxa Facebook tuqisa arst'araktaw hasta, kunaxa aka uraqpachanxa anatasi, ukanakxa jumax uñist'ayaraktaw, ukaxa wali kusisiñawa, aymar aruwa ch'amanchasktan jilanaka, kullakanaka. Ukhamipansti amt'ayaña munapxarasmawa, pay suma jilata Víctor, askinanpuni ukham wakicht'antaxa. No. Ya, walikiwa jilat kullakanaka, ukhamaraki pay suma jilata Edwin, ukhamaraki taqinirusa, jichhaxa aka mä qillqatanaka apayanaskapxaki ukat, uk uñat'añ munayät jilata Edwin. Akan, a ver, ayllunak sarañaspaw, sí, ¿no? Ayllunak sarañaspaw, sí. Achilunakax ukan arsusipki jilat, sí. Ukaxan chiqakiskiwa. Chiqakiskiwa, kunatixa, jupanakax yatipxpachaw kunjams, a ver, pelota sapxi, uka pelota, piquta, t'ixit sapxpacha, uka utjaski ukat, cancha, kunjams arquero sapxi, uka, jupanakax yatipxpachawa. Ukatxa, a ver, kamsisa Vicky, Vicky, ¿no? Jupax si jilata Víctor, aski kusawa, anatañ tuqit arsuniwayata, aski tuqit arsuniwaytaxa, jallalla, jallalla, sí. Jumatakis ukhamaraki jallallt'atataw kullaka Vicky. Yuspajara yatiqti, ¿no? Yatiq, kullaka Lourdes Edith Wara, jupax ukhamsi. Ukhamaxa pay suma jilat kullakanaka, yaqhüru jikisxañäni aka Facebook tuqit aka Fútbol en Aymara uka tuqin nayaxa mistuskä, ukat YouTube tuqitsa ukham mistutaskarakiniw uka Fútbol en Aymara uka canal, ukham utt'ayataw ukan mistutaskan jilat kullakanaka. Walikipuniwa jilata Víctor, askinanpuni qhanañcht'antaxa, jichhaxa ukharu tukt'ayañäni jilanak kullakanaka, amt'ayanipxarakima, jichhaxa niyawa payïri, akaxa yatintäwimpi sarantataraki, jichhaxa arumantixa, kimsïri yatintäwimpiwa sarant'atäni. Arumantixa jilata Martín Qhanawiri, jupawa yaticht'arakstani, akaxa aymar qillqañ chimpunaka, ay uka jupaxa yaticht'astani, ortografía aymara, ay ukaw arumantix yaticht'asirakini jilanak kullakanaka. Nayaxa jumanakar sanipxirisma hasta qillqt'añäniya, kunaya amuyunakar purinipxstam jumanakaru, aka yatintäwinakatxa hasta kuna achusa utjañapapuniwa, jichhaxa niyawa akaxa masürus sapxaraksma, akaxa mä revista, akaxa yatintäwi panka, ay ukaw apst'atani sasinwa sasipkayasma, ukatakis qillqt'anipxam jumanakaxa, akaxa autor ukhamapxataya, akaxa kunawsatix qillqañäni, ukaxa hasta khitakaxa allchhinakasa, sobrinonakasa, khitinaka wawanakasas q'al amtasiniya akaxa, mamaxaw qillqt'atayna sasina. Ukhampi nayaxa arxat'anipxirisma, ukham sasina tukt'ayañäni, arumanthiwa, arumanthi arumawa wasitatampi sarantañäni, jilanaka kullakanaka. Ukhamaxa akharu tukt'ayañäni, pay suma jilata Camayo Víctor, ukhamaraki jilanaka kullakanaka, askinjamaki qhipart'apxam sasina tukt'ayañäni aka yatintawi. Jikisiñkama. Jikisiñkama jilatanaka, jilata. Waliki. Jikisiñkama. Qharürkama. Qharürkama, qharürkama, qharümarumkama. Qharürkama. Qharürkama, kullakanaka, jilanaka, taqini.